Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ l'artichaut farci au four. Ad teḥwiǧem lqernun yeččuren s weksum di lkuca, ad ssewweɣ. Donc, ad teḥwiǧem, daki wezneɣ-t, iqerra weḥd-sen, ufiɣ 600 grammes, ma yella s iqecran-is, 2 kilos. Ad teḥwiǧem daki tibṣelt moyen, yakk xemsa tfednan n ticcert. Ad teḥwiǧem daki 150 gram ufermaǧ, yiwet n tmeqqunt n leḥcic n lmeɛdnus. Akka ad teḥwiǧem la chapelure, axbiz aquran yeẓḍen, daki idmaren n uyaziḍ, daki tijɣelt tameqqrant yeččuren n lfarina, yakk d tejɣelt tameqqrant daɣen n wudi. Ad tuqmem di tkasrunt tlata tjuɣlin n zzit usewwi. Ad ternum tibṣelt yakk d ticcert. Ad teqlim cwiṭ. Ad tesneqsem cwiṭ i ufornu i wakken ur teqqers ara tebṣelt. Tuɣ ur d-nniɣ ara acu ara teḥwiǧem, lɛaqaqer, teḥwiǧem lemleḥ, ixef n tejɣelt n curcuma, kif kif n gingembre, ifelfel aberkan, yakk cwiṭ n lqerfa, ixef n tejɣelt. Atni. Mi teqli cwiya tebṣelt. Neqseɣ-as mliḥ i ufornu. Ad s-d-uqmeɣ ayaziḍ. Ad yeqli daɣen. Sima yeqli uyaziḍ akked lebṣel, ad sseḥmuɣ cwiṭ n waman i wakken ad ten-uqmeɣ rɣan. Ad d-uqmeɣ tura lɛaqaqer akked lemleḥ. Tura imi d-yeqli akka uyaziḍ, aman ḥman, ad s-d-smireɣ aman, ad teǧǧem ad yeww. Toujours ayaziḍ, kul yum, ilaq ad tessewwayem plus d'une heure, kter n ssaɛa. Ɣas ma yella neẓra belli yeshel i tiwwit, beṣṣeḥ ilaq ad yeww mliḥ, ad yeww mliḥ i wakken ad mmten yakk ddwawiyat-nni i as-ttuqimen. Ilaq ad yeww. Akka. Ad t-ɣummeɣ s waman, s waman irɣan. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww tura. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qbel, plutôt, mi d-smareɣ akka aman, ttuɣ lqernun, ilaq ad d-greɣ tiqernunin-nni, d akka wwent, d uyaziḍ-agi. Mi wwant ad tent-id-kkseɣ, tiqernunin ad d-kkseɣ après. Voilà. Mi wwant tqernunin ad tent-id-kkseɣ, ma d ayaziḍ ad t-ǧǧeɣ. Alma daɣen yewwa u tadda une heure. Voilà. Ma wwant tura ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Nkemmel asewwi. Atan tura yewwa winnat, ayaziḍ-nni akked lqernun. Kkseɣ-d tiqernunin-nni, atenti. Ttesseɣ de côté. Kkseɣ-d daɣen aksum. Aksum, ata. Ad t-sefruriɣ tura. La sauce-agi, ad tt-id-kkseɣ. Ad ktileɣ sin lkisan seg-s. Ad uqmeɣ lfarina-nni akked wudi. Ad ten-ssewweɣ. Ad tt-uqmeɣ ccɣel n béchamel s la sauce. Voilà. Aql-i ssefsayeɣ tijɣelt-nni n wudi. Ad s-ḍeggreɣ tijɣelt n lfarina. Cwiṭ. Lfarina yakk ad teqlili cwiṭ n wudi-agi, teffeɣ bninet. Ad s-d-smireɣ la sauce-nni. Ufiɣ sin kisan d nnefṣ. Tura ad tt-reggiɣ akka kan ma tewwa, ama tewwa la béchamel-agi. Ça sent bon. Rriḥa-s tesqaḍay. Voilà. Ur ḥebbseɣ ara tura afus-iw akka kan ma tewwa. Attan akken i d-teffeɣ la sauce. Aha. Bac ad awen-d-iniɣ belli uqmeɣ deux chopes, wagi d lkisan-nni uqmeɣ, mačči d imecṭaḥ-nni. Voilà, uqmeɣ sin d nnefṣ. Ur bɣiɣ ara ad ḍeggreɣ la sauce, uqmeɣ-tt irkel. Tura ad teṭṭfem ayaziḍ-nni, ad t-tebḍum akka s lmus. Au lieu ad tessefrurim, ad d-yeffeɣ d azuran. Ad teṭṭfem akka s teɣzi. Ad yefruri facilement. Atan, belxef atan. Mi s-txedmem akka ad yelli. Ad teṭṭfem akka amurṣu. Ad s-txedmem akka s lmus. Ad awen-yeshel tellim mbeɛd. Atan, mi s-txedmeḍ akka, dayen yefruri weḥd-s. Akka. Voilà. Facilement. Yeshel. Tura ayaziḍ akka acu ad s-rnuɣ? Ad s-d-rnuɣ leḥcic. Ad s-d-rnuɣ afermaǧ. Ad t-rwiɣ yakk akka. La chapelure, ḥaca ma yella walaɣ-t yellexs aṭas. Ulac ur s-ttrennuɣ ara. Zemreɣ ad s-rnuɣ yiwet n tejɣelt neɣ snat kan. Akka. Iwakken ad yeṭṭef iman-is, iwakken ad d-yas d arqaq. Attan yiwet. Attan snat. Akka. Tura s la farce-agi s ad ččareɣ lqernun. Atan tura ddmeɣ-d, tuqmeḍ akka. Akka. Ad ten-tfarsiɣ yakul. Tura ad tent-ččareɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Aql-i ddmeɣ-d un plat ay iruḥen ɣer lfur. Smareɣ-d la sauce. Ad tt-serseɣ daki ɣer-s yakk iqernunin akka i la sauce. Lfur aql-i ceɛleɣ-t. Azal un quart d'heure à 20 minutes. Ad as-rnuɣ le fromage râpé sufella. Ad igratini. Sima yefsi ufermaj, ad yeqqim daɣen yeḥma winnat. La sauce-agi, lqernun. Voilà. Tura ma yeww, tt-id-zekneɣ. Voilà. Yewjed. Akka. Aya ar tufat. Voilà, atan tura yewwa. Ad wen-d-ɛemmreɣ, twalim cwiṭ. Atan. Tura kan yewwa yerɣa. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. La sauce ad tseqqim yakk akka sufella. Voilà. Ad awen-d-bḍuɣ yiwen. Ur tettut ara activit la cloche de notification i wakken ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ma yella yella acu tebɣam, arut-iyi-d les commentaires ukessar. Ma yella yella acu ken-iɛeǧben neɣ ayen nniḍen. Ma tebɣam d'autres recettes, init-iyi-d di les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.